man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu senina Moriaku, mejuah-juah kam kerina ya. Tetap semangat, salam sukacita di dalam Tuhan. E maka Dibata mbereken gegeh man banta kerina, wari Minggu enda iberekenNa denga kesempaten ikut kita ngorati Kata Dibata, i bas kita ngikuti PA Morianta. La lupa isapa kami kam kerina kekelengen kami, amin pe kita ndauh sirang i bas ingan si berbeda, semangat kebersamaanta i bas PA Moria enda erbahanca dat kita nanamna gegehta tambah, kemalemen ateta tambah i bas Tuhan. Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria, si tading i bas Sei Rampah, Klasis Pematang Siantar, bage ka pe Sawit Seberang, Moria Dalang Buntu si la pernah ketadingen, Moria Lau Rakit mejuah-juah, bage ka pe Moria si tading i bas Geria Rumah Tengah, bage pe man bandu Moria si lit i bas kilometer 7, Moria Pasar Empat Sukadame, Moria Pasar Empat Sukarende, bage pe senina Moria kami si lit i bas Cinta Rakyat mejuah-juah, ras pe la lupa isapa kami Polonia, Perumnas Simalingkar, bage ka pe ras Moria si tading i bas kuta Kemkem. Mejuah-juah senina Moria. E maka i bas minggu enda, sope denga ipeseh kami renungen arah Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina perukurenta i bas kita ngaloken Kata Dibata enda, ras kita ertoto. Ajari kami tetap i bas kebenaren ras kuasaNdu si nemani kami. Pasu-pasu Kata Dibata si ipeseh kami, ras si ngaloken KataNdu e pe ipegegehi ras ipengasup ngangkai ras ndalankenca. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda erpalasken kitab 1 Timotius pasal 4 ayat 6 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Adi iturikenndu pedah-pedah enda man senina-seninanta si enggo tek man Yesus Kristus, kam jadi suruh-suruhenna si mehuli. Pegegehilah pertendinndu alu Kata Dibata si iteki kita, ras alu ajaren-ajaren si benar si ikutkenndu alu tutus kidekah enda. Sirangilah turi-turin si la tuhu si la erguna. Biasakenlah dirindu nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Latihen gerak badan lit piga-piga gunana, tapi latihen pertendin erguna i bas kai pe. Sebab latihen pertendin e njamin geluhta subuk si genduari bage pe pagin. Kata enda tuhu janah harus kita tek dingen silakoken alu bulat ukur. Erkiteken si e kita harus erbebe dingen erdahin. Sebab man Dibata si nggeluh saja ngenca kita erpengarapen, e me Dibata si enggo jadi si engkelini kerina manusia, terlebih-lebih si engkelini kalak si tek man baNa. Cibar enda pengogenta senina Moriaku, janah si menjadi tema i bas PA Morianta minggu enda emkapen latihen pertendin. Mejuah-juah senina Moria. I bas kita erdahin, i bas kita meluangken waktuta ikut i bas PA Moria, tentu lit nge enda kerina gunana. La sia-sia kinitutusenta i bas kita reh ndahi Tuhan. E maka sada hal lebe, ituriken kami ntah pe ibuka kami kata enda man banta kerina. Engkai maka kita rajin kal berolahraga? Tentu labo enda faktor ikut-ikuten, tapi kita olahraga gelahna kesehatenta terpelihara, kebugaren daging kulanta terpelihara. Kita olahraga gelah ula kita mesukah sakit. Kita olahraga gelah kita awet muda, ninta rusur. Me bage Moria, kalangen Moria gelah kita awet muda. Rusur kita tawa gelah ula kita mesunah rengut ras si debanna. Moria enda memang beluh kal kerina mengatur waktu. Olahraga ka pe la tading, artina enda penting kal untuk kita lakukan. Sebab di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat juga. E maka la kalah penting i bas kegeluhenta enda. Harus kang kepeken kita sehat jasmani, sehat rohanita. Enda harus penting lit keseimbangen. Gelah i bas kita ngikuti PA Morianta enda pe, sehat ka daging kulanta, sehat ka pertendinta, gelah malem kel ateta nggeluh i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Tapi guna ngelakoken si e kekelengen kami, la kal gampang. Harus kita masuk dalam proses, harus memiliki komitmen, harus memiliki tujuan yang sama. Emkapen uga maka kita enda sehat jasmani rohanita, e maka kita butuh latihan. La terjeng kita memerlukan kesehatan e banci sialoken adi tanpa latihan yang kita lakukan i bas kegeluhenta. Harus kita latihen. Jadi guna si e, gelah banci kita ikut i bas latihen pertendin e, mari kita ngenen Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta. Si pertama, sada pesan si cukup penting kal ipeseh Paulus man Timotius. Erkiteken kai? Erkiteken i bas paksa enda, gelah namin Timotius paham betul bahwa sada hal si penting si harus iwujudken ras iayaki i bas kegeluhenna e me kap perkara-perkara rohani itu sangat penting dibandingkan dengan perkara-perkara duniawi si enda silih berganti reh nderpa kegeluhen Timotius, bahkan kita. Tentuna Timotius kalak si nguda denga, banci saja terkontaminasi dengan hal-hal yang duniawi. E maka Paulus mereken pesan penting, gelah i bas kengudanna Timotius dilatih alu latihen pertendin, gelah banci Timotius enda nehken sura-sura Berita Si Meriah e banci tersehi ras Berita Si Meriah e nggeluh i bas dirina. Engkai maka enda ipeseh Paulus? Tentu erkite-kiteken Timotius i bas ia erdahin nehken Berita Si Meriah. Melala kal pengajar-pengajar sesat si man alankenna. I ja pengajar sesat enda erbahanca ceda persadan kegeluhen perpulungen e. E maka kehadiren Timotius i bas perpulungen e harus ipegegehi lebe pertendinna, gelah ula ia mbiar, gelah ula menyerah, gelah ula papak i bas ia mbereken pengajaren. Endam tujuan Paulus mbereken pendidiken man anak rohanina, e me kapen Timotius. Jadi arah kata enda senina Moria, sada hal lebe harus jadi sada pemahamen man banta, emkapen kai kin gunana kita perlu latihen pertendin. Adina Timotius ndai gelah megegeh ia, mampu menyikapi kerina pengajaren si la payo e. Tapi kita pe i bas kegeluhenta erpalasken Kata Dibata enda, kai gunana ntah pe kai perluna kita latihen pertendin? Adi erpalasken kata enda, gunana man banta emkapen si pertama lebe, gelah semakin erat ntah pe semakin akrab hubungenta ras Dibata. Adi akrab hubungenta ras Dibata, dehndu tentu sieteh nge enda kerina apa rencana Tuhan bagi diri kita dan kehidupan kita. E maka gelah reh payona pengangkanta kerna sura-sura Dibata e. Sura-sura Dibata man banta kerina pasti rancangan yang baik. La pernah Dibata ersura-sura man banta gelah kita cilaka lang. Tapi guna ngangkai rancangan Tuhan e man banta, payo pengangkanta, e perlu kita latihen, latihan pertendin. Bage ka pe selanjutna, gelah kita kerina Moria semakin erkiniteken, semakin erpengarapen man Dibata, em gunana latihen pertendin e. Jadi, i bas kita mewujudken sada kiniteken ras pengarapen si payo man Dibata, labo hanya datang begitu-begitu saja. Labo rehna i bas langit sialoken secara alamiah. Tapi e ibentuk dari latihan-latihan kegeluhen si man nanamenta. Latihen pertendin enda kita ibentuk arah kai ras situasi gua pe si adapi kita bas doni enda. Seh maka latihen pertendin enda membentuk ras membantu kita gelah semakin kuat kiniteken ras pengarapenta. Selanjutna, kai gunana kita perlu latihen pertendin? Gelahna kita semakin setia di hadapan Tuhan, gelah kita semakin megenggeng, gelah kita menjadi Moria si pentar, gelah kita menjadi Moria si banci ncibalken dirinta i adep-adepen Dibata. Si la kalah penting i bas ayat 8 ituriken, emkapen gelah kita kerina terjamin kegeluhenta subuk genduari bage pe ras si pagin. Em gunana perluna kita latihen pertendin e. E maka Moria, i bas kita latihen e, harus kita megenggeng ya. Ula kari sekali ngenca latihen, pagi lanai ka. Kai kin bentukna latihen pertendin e? E ka penting siorati ka. Latihen pertendin e bentukna i bas kita tutus ertoto, i bas kita tutus menghadapi masalah kehidupan, tutus ngorati Kata Dibata, tutus berserah diri kepada Tuhan. Enda bentuk-bentuk latihen pertendin. Gelah kita kerina, uga pe kecibal kegeluhenta, subuk kita sehat, subuk sakit, subuk gagal, subuk kita sukses, subuk berhasil anak-anakta ataupun gagal, kita tetap memakai itu sebagai lahanta latihen. Gelah kita la bene kinitekenta man Tuhan. Jadi, em gunana kepeken arih kita ndalani kegeluhen enda erpaksa-paksa kal bereken Tuhan. Engkai maka akapndu kita? Keleng kel ate Dibata kita ninta, engkai maka akapndu iijinkenNa persoalan demi persoalan menderpa kegeluhenta? Enda kerina sura-sura Dibata, pakena si la bagi ukurta melatih otot-otot rohanita. Gelah kita megegeh, gelah kita mengandalken Tuhan. Endam sura-sura Dibata, termasuk bagem sura-sura Dibata man Timotius. Alu bage senina Moria, kai si iperluken i bas kita latihen pertendin e? Gelahna sieteh ka kai si man pesikapen i bas dirita me bage Moria. Si iperluken i bas kita latihen pertendin e emkap si pertama, ketekunan. Tekun kita latihen, gelah banci latihenta e lit gunana. Jadi ula ersongsong me bage. Selain ketekunan, perlu menyangkal diri, mpersilahang bana. Labo banci sura-suranta si ipakeken kita i bas latihen e, tapi sura-sura Dibata. E maka setia, kita harus setia i bas latihen pertendin. Selain setia, kita harus disiplin, membiasakan diri. Ras pe i bas ayat 9 i bas perikopta ikataken, harus bulat ukurta. La banci monce-once, la banci membau, la banci mbewat-mbewat, la banci enda ditentukan oleh situasi. Tapi bulat ukur, tetap ukurta ndalani kerina perdalanen kegeluhenta sebagai latihen pertendin man banta kerina. Enda jadi sada perenungen man banta kerina Moria. Adi siidah Timotius, makna i bas ia latihen pertendin ngasup ia ndahiken dahin erberita si meriah. Latihen-latihen si ibereken Dibata man banta e kerina, termasuk man Timotius, erbahanca ia megegeh. Otot-otot rohani e terjaga, ras semakin kekar dan semakin kokoh ia kerina. Semakin kokoh pertendin e man banta kerina. Adi megegeh pertendinta, kai pe kap la lit si man kebiarenken. Sebab i bas kita ididik Tuhan, berlatih otot rohanita megegeh, semakin terpercaya kehidupan kita nggeluh i bas doni enda. Semakin terandalken Dibata e i bas ndalani kerina kegeluhenta i bas doni enda. Alu bage Moria, ula kita sitading-tading. Mari kita latihen kerina i bas pertendinta, gelah seh ku bas tujunta megegeh ras rurat kita nggeluh i bas Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, enda ibahan i bas bentuk game ntah pe i bas bentuk permainen. Enda kari bacandu kari i bas kai si enggo iaturken i bas PA Morianta, aturken secara online ataupun enggo kita tatap muka, gelahna i bas kita ngelakoken permainen enda lit gunana. Intina, latihen pertendin emkapen makeken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Jadi i bas makeken Kata Dibata i bas kegeluhenta enda, dalam bentuk permainen enda pe, kata-kata kai si banci sibuat kita erpalasken bahanta i bas PA Morianta enda. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, marilah kita kerina Moria saling menguatkan, siah-iahen kita, gelah i bas latihen pertendin enda, ula kita si tading-tading, ula lit si lemah, ula lit si gagal, tapi sampai kepada tujuan kita kerina. Kuat otot-otot rohanita i bas Tuhan, ngasup kita terpenalem, terandalken i bas kai pe, jadi Moria si tutus, Moria yang tangguh, Moria si sehat jasmani ras rohanina i bas Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina, Moria kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap makeken KataNdu, Tuhan, gelah ngasup kami mpraktekkensa, nggit kami latihen pertendin, gelah kami kerina jadi Moria-Moria si tetap ngandalken kuasa Tuhan si ngaturken kegeluhen kami. I bas Kristus enda pengarapen kami, dingen pertoton kami man baNdu. Amin.